Croeso I sesiwn Clwb Cylch. Ydw I o Gylch Meithrin Ysgol y Lles. Bore yma, da ni'n mynd I canu Barod a ffrindiau. Wyt ti'n barod? Barod a ffrindiau, sut ydych chi? Barod a ffrindiau, sut ydych chi? Barod a ffrindiau, sut ydych chi? Rydym ni'n da iawn, diolch. Barod a Dewin, sut ydych chi? Barod a Dewin, sut ydych chi? Barod a Dewin, sut ydych chi? Rydym ni'n da iawn, diolch. Barod a Doti, sut ydych chi? Barod a Doti, sut ydych chi? Barod a Doti, sut ydych chi? Rydym ni'n da iawn, diolch. Mae wythnos yma yw cartref. Gawn ni adeiladu den. Mae gen I 2 cadair a blanced. Mae gen I blanced gyda anifeiliaid. Un arall, i'r ochr arall. A mae gen I cushions I Dewin a Doti. Dyna fo. Cushion I Dewin a Doti. Ac un i'r giraff. Mae gen I banner Cymraeg I roi ar y top. A dyna den I Dewin a Doti. Mae'n amser stori. Dyma lyrf. Y cyrhoeddwyr yw Georgie Beckett. Diolch iddynt am eich cyrfwedreithiad. Wyt ti'n barod? Pipo, helo! Pipo? Pwy sydd yn cuddio yn y den? Oh, helo! Dwylo llawn rhyfeddod yn helpu yn y tywod. Yn y tywod. Bibo! O dan y castell tywod. Rhoi'r cwch hwliau yn y môr a'i danddau. Pwy sy'n cuddio? Bibo! Picnic braf o fwyd yr haf. Be sy'n cuddio fama? Mae gen I melon, afal, banana, moron a diod oren. Yn sych ac yn cynnes. Dweud hwyl fawr, hwyl fawr, dweud hwyl fawr Dewin a Doti. Hwyl fawr. Y diwedd. Mae Dewin a Doti yn gwybod can I mynd gyda adeiladu den. Wyt ti'n barod Dewin a Doti I canu? Adeiladu tŷ bach 1, 2, 3. To ar y ben a dyna ni. Edrych drwy y ffenest, beth o welwn ni. Llygoden bach yn cysgu a ni. Llygoden bach yn cysgu yn y tŷ. Llygoden bach yn deffro ac I ffwrdd â ni. Tybed, pa can sydd yn y het hyd Dewin heddiw? Gawn ni gweld? Sebon. Mae'n pwysig golchi dwylo. Wyt ti'n barod I canu? Mae'n pwysig golchi dwylo I
cadw nhw yn lan. O, mae'n pwysig golchi dwylo, yw cadw nhw yn lan. Rwbio, rwbio, sebon ar ei dwylo, dŵr yn llifo, dyma nhw yn lan. Am ymuno gyda ni heddiw ar gyfer Clwb Cylch, mae Dewin, Doti a fi wedi mwynhau ein amser gyda chi. Cyn i ni fynd, gawn ni canu Hwyl Fawr Ffrindiau. Wyt ti barod? Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Tŵr a lŵr a ffwrdd â ni, ffwrdd â ni, ffwrdd â ni, tŵr a lŵr a ffwrdd â ni, mae'n amser dweud hwyl fawr. Diolch yn fawr am eich cwmni. Dewch i'r Clwb Cylch eto. Hwyl fawr!